Pamole le tātou tapo inga se i sueana tātou tuspaia i le salamo tōsu riva. Salamo tōsu riva. Ia le salamo lea la whaitawina e tāpenai o tātou loto. Ia ina ia tu tasi atu le wha moe moe tapo inga i le tua le nei tai au. A se awanoa le leifo lea i le suafa manu malo o le tātou li whaolo Iesu Keriso. O te whatalo whatu le paia mal mamalu o le tātou tāpua inga le nei tai au fōu. Whamalo whawhitai o leua whawhangu i tātou o le tātou atuanga le lei. Ma ua ala whai mai ua whawhawina lo o tō malosi. Ia e meise fōi so mātou malosi. Tātou te uru whale mai ai lo na malu malu paia. Si ia e le taulanga o le vi inga ma le wha manu ma le wha le tanga. I lo nā lofa ma lo nā ngare lei. Whata lofa atu i le tātou e kāle sia. I a inga lotu taitasi uma. Ia e meise he mātutua se i o na ia tātou whanau. Whata lofa atu fo i nisi o tātou a inga asesi mai. O i lātou o lo tātou whaitapo inga i tonu o le nei malu malu. Ia e meise fo i lātou o lo tāpo i mai whanua. I maota malawa i lunga o penga te whailangi. Whata lofa atu le suafa o le tātou o li i whaolo i Iesu Keriso. Ai sila sila ane loa le tātou salamo e tōsu iwa. O la tātou whaitau whiawa wai le whai upo e whā. Whaangata mai le sifuru matasi. Le li e whai loa mai a te au. Lo i unga. Pe se a fo i le fua o waso. Ina i au loa pe fia ni aso wa toe i a te au. E moni o lo sa vali tangata e peise i o se ata. E moni ua wha atua tua vale ina fua lava i lātou. Ua wha whaula ia ia le o loa. Ai le i loa e ia pō o ai e wha poto i nai. Ia la vea i mai a te au a yo soli tū la whona uma a wane i wha alumaina au e le vale. Ia tau fia lau tā i a te au wa wha amutia au i le sasa mai o lou au. La tātou tāpua i le tua. Mātou tūtulai o luma le lielo mātou atua. O lau whanau whātua tua o sauni. E si ia e le taulanga o le wha manu. Ma le vi inga ma le whaftai i lau a fio. Ai pangale le li e mātou te tū lavo i o luma.
o i mātou o le whanau ang sala. Mātou te uru whale mai te tonu o lo malu malu pa ia, ma le tele na wā o whale tonu, ai meise o mātou se ma le anga, ma mātou ang sala i o luma. O le mātou vāno nofo ai ma le isi uso a tangata, o lo mātou tāpua i whātasi, o mātua i whanau, ai meise fo i le lie, lo mātou vā mala o fio le atua o le pa ia, wa mātou o atu lava i o luma le lie ma tō tutuli, ma pōpō mātou whatu whata ma whapeat, i e alofa mai i le tangata ang sala. Wha mā ngalo mai i mātou le neitai au le lie, i o mātou se ma o mātou whale tonu ma o mātou leanga. Ina ia mawhai ai le lie o na mamā i mātou, ma wha mamā ina o mātou loto e ale le toto Jesu Keriso, na wha malingi ina i lunga le sa tauro, sau wina ai i mātou, ma mamā ai o mātou tangata atoa i le tino o le mawhau o le loto. Ma wha moe tasi ai i la uafio e ale le mana o lo wanganga pa ia, e wha ato to i nai le nei wha moe. O le loto wa mamā o le loto e te fia sila iai le ali ie. A fio mai o e ale le mana o lo wanganga pa ia. Ma e nofo tu mau i o mātou loto ua wha mamaina ma wha awanoina, mō la uafio le neitai au. E te ngalua ina o mātou loto, ma o mātou tangata atoa. Ina ia mātou whai aile nei tāpua inga le moni ma le whamaina, ma i watu mea uma i lovi inga e whaavavau. I lou lava suafa Iesua mātou te talo atuaine. Amene. Tātou pese le pese fitsfutasi le pese o le a tātou pese ai.
whaitawina o le tuspaia, tusfilfilia mo tātou le nei aso, mo mai lea le whengai ngatuai, tusi o le whailaunga o lon matau pu mua, tātou te whaitau whaua wai le whai upu mua, e whaangata mai le sifuru ma le valu. Our scripture reading for this morning is taken from the Old Testament, Ecclesiastes chapter 1. We shall read from verse 1 to verse 18 from the Samoan translation. Whailaunga, lona matau pu mua, tātou te whaitau whaua wai le whai upu mua, whaangata mai le sifuru ma le valu. Wa fionga pa ia a le tātou atua. O upu nei a le whailaunga le atali o tā vita le tupu i Jerusalema. Se ase mea maua le tangata i ana ngā luenga uma e tinga ai o ia i lalo le la. E alua e fo i le la, e aluifo fo i le la, ma whata alise atu o ia i le mea na alua e ai. O lo tafe ifo vai tafe uma le sami, ai le tumu ai le sami. O le mea tafe mai ai vai tafe, e toe fo i atu ia i ai. Se ase mea ua uma ona tupu, o le mea lava lea e toe tupu. Se ase mea ua uma ona whaia, o le mea lava lea e toe whaia, ua le ai lava se mea fau i lalo le la. O le manatua mea sa iai ana mua, o mea foi o le ai i se aso, o le ale manatua ia i a te i la tau e muli mai. O whaasanga foi lo loto e sa iri ma sue ma le poto mea umalava o whaia i lalo le langi. O tuina mai le nei whaiva le anga i le atua i tangata ia la tau ti ngā i whai iai. O le mea ua pio pio e le ma wha sao sao ina, o le mea fo i wale iai e le ma whai taulia. O whaasanga fo i lo loto i ai loa le poto, i ai loa fo i le whaalia lia vale ma le valea. O i loa ai fo i o le ai matangi lea. Whamanuia le tua le tātou whaitau, whalongolongo i ana fionga pa ia tu mau ia te ia lona lava viinga, nei masa uma se i o le whaavau lava. Amene. Tā rofta maiti. Ia, nei ale whaalongolongo atu ia tō pespesenga le nei tae au, le ua mata ona ula ngona le maa nei o si ufonga o tō. Ia, whaamalo whaaftai li tātou ngā ruenga le nei tae au, a mesi fo i le tō anga mai tātou wa anga sa, ia, tātou te mafutai, ia ma tātou ro lotu ai, whaaftai mātua, i la o tō ngā ruenga whai pēr, e le tuina mai o whanau le aonga sa. Ta mai ti o le aso le nei, o le manatu au tū o le launga le aso nei o e whatau waa mea uma. All is vanity.
O leu tala fo lana al tatou tala lefi whaamtala ni tai au, whaapirtania. All is vanity without God. E whatau waa mea uma e au noa maletua. This is a true story, all right? There was a businessman in Chicago in the early 1900s. He spent all his life working, making money, and he was one of the most respected people in the community. He never had time to go to church or for God. One day, he was in bad shape. Business was in bad shape. He was deep in debt, could not see a way out. All his creditors were closing in on him. Suppliers were demanding payments. So he left his office and went and sat in a park on a bench. His hands on his head, wondering if anything could save his company from bankruptcy. And in that moment, out of the blue, he found himself whispering, God, please help me. He was someone never thought about God before, and now in times of trouble, he calls out, God, please help me. As he sat on that park bench, an old man sat next to him and said to him, I can see that something is troubling you. And after listening to the businessman's woes, the old man said, I believe I can help you. The old man asked for the businessman's name and wrote out a check and gave it to the businessman and said, take this money. Meet me here exactly 1 year from now, and you can pay me back at that time. The old man got up and walked away. The businessman looked at the check. It was for $500,000, a lot of money in the 1900s. And it was signed by John D. Rockefeller. I'm pretty sure all of you have heard about this man. He was the richest man in the whole world at that time, John D. Rockefeller. He was the founder of Chicago University and also Rockefeller University. So he was very famous, very rich. The businessman looked at the check and thought his worries were over. But then realized if he used the money and not make any profit, he cannot pay back John D. Rockefeller. But why would John D. Rockefeller help me unless he was sure I can recover my business? So he went back to the office, decides to put the check in the safe, knowing it was there if he needed it. And he started to shape and do things differently to try and get his business back to where it was. He realized that at the time, the moment he said, God help me, this old man, J.D. Rockefeller, turned up and gave him $500,000 to help his business. He felt God has answered his prayer. So with renewed faith, optimism, he negotiated better deals, extended terms of payment, and he closed some big sales, and he began to make a lot of money within a year. So when the year was over, he took the check that was still uncashed, still in the safe, and he went back to the park. Remember the old man said, I'll meet you here a year from now at this same place. So he went to the same park bench, sat down, and surely enough, the old man slid next to him. And just as the businessman was about to give J.D. Rockefeller back the $500,000 check, someone came up, hold the old man and stood him up and said to the businessman, oh, I am so glad I caught him. I hope he hasn't been bothering you. He always escapes from the rest home and tell people he is John D. Rockefeller. As she
led this man away. The businessman just sat there, stunned, speechless, unable to make sense of what had just happened. For a whole year, while he was negotiating deals and thinking, I have a $500 check to fall back on, and now he realizes that this man was from the home pretending to be J.D. Rockefeller. It was at that moment the businessman realized that it is not money that had turned his life and business around. It was his newfound confidence and trust that God was there for him at the lowest part of his life and gave him the power to achieve anything he wanted. The moment we think we can do all things without God, that is the moment we fail. And that is because of vanity. As the prophet Zechariah said, not by might nor by power, but by spirit, says the Lord Almighty. E leo le fita fita, e leo le malosi, a o loa nganga. Fetalai mai ai le rio au, e manui ai mea uma. All is vanity without God. E whatau waa mea uma, e au noa ma le tua. Tamaiti, that is our story for this morning. I hope you've taken some good lessons from that. Sometimes when you rely on your own strength and your own wisdom without God, that can fail. But here was a man who decided to ask God to help him. And in a way, he got help through another person who was pretending to be J.D. Rockefeller. But God works in mysterious ways, doesn't he? E ia awala le tua e tātou te malama lama mulimulifo. Ia awala na e whaaleleia i le tua lo tō soifua lo tō wola. I'm asking you, Tamaiti, trust in Jesus' power. Trust in Jesus' power. In your schoolwork, everything you do in life, you just have to say to him like this man, God, please help me. That's our little prayer. Help me. And he will be there for you. Ia manuia tele o tō whanau. Ia? A whae u tātou tala. Ia, ala tu watu pese le lua se lau tōsu lima e usuina e tātou a o ngā sā. Ia mwhai a o ngā sā. Lua se lau tōsu lima ala a usuina le a o ngā sā le tātou pese lea. Tai.
tele ia tau le whanau, me se whai au ngā sa, ia manuia tele o tau le whanau, la tātou ifo ma te talo I lumo le atua, le talo le whaftai, ia matu ina atu nisi o tātou mana onga. Le tua tau tas pa iai, le tua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. O le tua e iai mea uma, o le tua e malosi siri esi. O le tua fo i siri o na lata mai I a te I mātou. E I te tonu I a te I mātou e ale le mana o lona nganga pa ia. O laua fio le tua e malia ai o mātou manao I mea le uma. O laua fio fo I e wha malu mai I a te I mātou. Ma wha mawhana I mātou I teimi whainga tā, ma teimi o pōpua ngā. O laua fio e wha maoni lava, e te le tu la fo ina I mātou ina ia whana. O aisea mātou wo I ai le atua, le rie, o loo I laua fio upo le ola. O le pongai le nā o le mātou uru whale mai, tonu o loo malu pa ia I le nei tai au. Le ngata na mātou sa ili atu I laua fio mo au wha manuiang. Ai se I o mātou sula ina fo I lo walofa ma lo wanga le. Le ngata le nawa yaso walu atu, a e tu ina atu fo I o mātou wha moenga le mo le nei fo I va yaso fo. Wha malo wha aftai lo mātou atua. A wasa e awai a te mātou I a mātou fuanga ma wha moenga le uma le nawa yaso. Tonu o mātou ainga, whale whai ngā ruenga o a onga mātou whanau, wha moenga le lei a lau e kāresia. O le tangata malana le li ie, I mea sa whenga iai ma wha atino ina. A o lea ua mātou toi poto le nei tai ao ina ua maea, mea umalava sa wha atino ina. Ua mātou alanga ina, le fia ma le oli ma le whaftai I laua fio. A wā ua manuia mātou tamu whainga uma. Ua whātu mawina lo mātou malosi le tino o le mawhauwhau o le loto ma e te leo tu lafo ina fo I o mātou anganga ina ia whana. Sa le manu malo le lie whaaso songa le whiri ma le te apolo ai sa manu malo le mano lo wanganga pa ia. Sa e awai a te mātou I so se mea sa mātou iai, sa wha mamau mai mātou wha lave te tupu wha fo se. E ui lava fo ina si o mia I mātou I wha mai o le nei o langa, ai maise le tele o ti ngā ma whainga tā ma pōpua ngā. Ma a venga ma mawha o lo tau a veina I mātou. Ai sa loto I lava la ua fio wha tasi mo mātou tangata. E te leitu la fo ina I mātou na o I mātou. Sa e sapaia I mātou I teimi siri o na whaingatā o na mātou wola. Ma e a mai le mawhana whana I o mātou loto, ma le mauti noa I o mātou anga. E te le o tu la fo ina I mātou lo mātou atua. Pa malo whaftai I lau tau singanga le lei malo manatu mai I a te I mātou. A o mātou iai le nei lau lang. Whaftai fo I lo mātou vala wina le rie I whaiva matiute wa e vala wina iai le soifua o tangata. O lo ngārulu e ai ma whaatino ina e whale whai ngāluenga. Ai maise a o onga, a maise fo I le tausinga o naia mātou whana witi ma e mātutua I tonu o mātou ainga I le aso ma le aso. Whawhitai le rie le mānosi e te whoai. I le ono sai e te amai I a te mātou. Ai maise le alofa mātou te whai aia whi au ma ngā ruenga uma. Whawhitai le rie o loo manuia na I o mātou ainga lo. Ai maise na I o mātou tangata mātutua. Wa pula la ngoto lo lātou soifua.
O e o maua I mai o le tino sa ilinga tonga fitinga I le vai aso ma le vai aso. O wale mwhai o na mātou mafuta I nei tāpua inga. O na ua whaa no fo sea I tonu a inga o na o ngase ia mauwale ato toa le malosi o le tino. Mai se la tau I fale o tangata mātua. E ui lava I nei whaafita auri ma whainga tā ma mai uma le li. Ai whaafitai le ola o la ua fio. O lo tu lo I pēa I a tei la tau ma le malosi. I le aso ma le aso. A o la tau tāpua ia o mātou whaiva matiute o a inga ai meise lau e kālesia. Mātou whaafitai le nei tai au wa mātou wheiloa I manisi o nai o mātou a inga. Ai meise o au ona I le tāpua inga ma le whaakerisiano. Ma le whaatua tuanga wa mātou iai nei e mafu ai o na mātou mafuta. Vi ia la wa fio ia wala wa e tā pena masaunia. Wheiloa iai o tangata I le whaatua tua I le nei tai au. Whaafitai o lo manuia na ia mātou whanau. Le nafo I vai aso ia lātou a o onga sa whea ngai mai lātou e o mai le nei tai au. I lautau singa malu, lo alofa ma lo wang le lei. Whaafitai lo sosia ma lo tamau a inga sa mai. I o mātou tangata taito tasi ai meise o mātou a inga. E whaatino ina ai o mātou wha moe moenga le lei uma. Ai meise se mātou tautua I a inga o nuu ai meise le kālesia. Le ia se mea o onge ai mātou le li ie. O lau whaasoa ua lava lea. Ma ua manuia ai mātou I aso taitasi. Le anga le lei e te fōa I ai ala I ngā luenga. Ai meise le alofo le tasi le isi. O mātou tua oi o nai o mātou tangata lotu. Le ia se mea le li ie o onge ai mātou. Pāwhitai le soifua ngā lue. Le soifua tautua o tangata le li ie I lau e kālesia. Mea ua lātou wofoina le soifua ma le ola. A wase manuia le li ie o lau e kālesia I le nei larolangi. Whaafitai maafutanga fia o lo mātou maua pēa I vaenga ese o lau e kālesia. O lo ofoina mai ai le soifua ma le ola o tangata whātuatua. Mātou whaafitai le li ie o no aua fionga pa ia. Mātou whaitau pēa I ai whai pēa mata I ala wha malama lama ia te mātou I o mātou wala uma. Le mana lo wanganga pa ia tauto o luaina I mātou. Teimi o wha oso songa. O le mātou whaafitai sili ono Iesu Keriso. Lo mātou wali whaola. Le taulanga na ia tā pena ina. E le mwhai on toi wha luaina. E ala I lona maliu malona toi tū manu malo. Leo wa te tala ina ai whai te to o le langi mo I mātou le au whatua tua. Mātou te manu malo whaatasi ai le ola e whaavavau. E ale le whatua tua ma le salamo whaamaona. Tu mau la wa fio le vi inga nei maso uma se I o le whaavavau. Le mātou te talo le li ie I le nei tae au whaamanuia mai le mātou tapo inga. Se o matua le nei maafutanga se I o lava ina ia mātou whanau. Le nei a inga lotu o a mātou wō mai masani, ma nai o mātou a inga I le whātua tuanga whakerisiano o mātou mafuta. O e foi wasia si mai I le nei tae au ma mātou whaitapo a inga whātas. Mai lātou o lo ilunga upenga te whailangi o lo mātou tāpua I whātasi le nei tae au. Whaamanuia I a te I mātou uma. Ia fusia I mātou uma le fusi o le alofa tu no la ua fio. Ina ia manuia ai o mātou wha moe moenga le lei uma. I le nei fo I vai aso fou o le a mātou savalia. Mai le malosi o le tino o le mawhauwhau o le poto ma le atamai. Ma le mautinoa le li e te le tu lafo ina I mātou. Ia mātou fuanga uma. Ai mai se whaiva matiute ua wala uina I ai le soifua ma le ola o tangata. Whaamanuia I nai o mātou tangata mātutua. Maua lo lātou malosi, maua le fia ma le oli. Ia te I lātou whaamawhan whananga sili. Ai mai se lau whaamano o longa.
O I lātou o whea ngai ma mai ti ngā, ma mai whainga tā o le nei o langa. O e o lo o iei mea o lo ma mawhai o lātou mawhau whau, a venga o lo tau a veina. Ia iai le wha mā a venga lau a fio, e ala le mana o lo wanganga pa ia. Tau to o lua ina i lātou i o lātou whainga tā ma whita. Manui alo ma whanau a le karesia. Ia lātou whi au ma ngā luenga e maise a o onga leo atu ma le toe fōi mai i ainga. Maua le poto ma le ata mai. Wha ma mau wha oso songa le whiri ma le ti apolo. Malu pui puia i lātou maua le soifua ma lolo ina le lei. I le nei fōi vai aso. I le whenga iai ma o onga. Wha manuia mai i lau e kāle sia nei. I ana fuanga ua wha tātitia mo le anga i le lumanai. Manuia mātou a inga lotu uma. Ia manuia he wa asia si mai. Ma mātou mafuta le nei taia. I lo walofa ma lo wanga le lei. Wha moe moenga le lei uma ua wha tātitia le li e lau e kāle sia au au. I ana fon tele mo le nama sina fō. Ia iai lo walofa ma lo wanga le lei e wha taunu ina Ia mea lava. I le mana o lau o fio. Mātou te tālo le li e. Ia e wha manuia mai i le soifua tau tua o tangata. Le ngata le nei aso au aso ma vai ma le angai pēr le lumanat. Ia maua pēr le manosi ma le tamau ainga. E wha atino ina ai lo lātou vala uina. A mātou mawhau fo i le li e i lau tala le lei i le nei aso. Ia la unga lau fio e ala i lau au ona whatau va. Mātou whalonga longo po se as fe au e Taitaiina ai mātou le nei fo i vai aso fo. Ai ia fo i ale vi inga i lau fio e whawavau. Ma mātou te talo ia le li e wa ofo i natu. Pa tasi ma te talo wa le mwhai o na whaleo i natu. Whaia i ailo fina ngalo, ai aua lava so mātou mana. Wa mātou wala watu i nei mea umare suafo Jesu Keriso, le na awa mai le tāri. Lo mātou te mae o le langi, pa ia lo suafo. E o mai lo malo. E whaia lo fina ngalo i le langi e peo na whaia le langi. Ia e foa i mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai tau ma le aso. Ia e wha mangalo ia te mātou ia mātou ang sa. E peo i mātou fōi o na mātou wha mangalo i nātu. Ie wāanga le ang mai ia te mātou. Awa fōi e Taitaiina i mātou whaoso songa. A ia e la vea ia i mātou ai leang. Awa e ou le mālo male mana. A toa malivi inga e wha vaulav. Amen. Ana tātou tāpua i le tua ala le tātou fua. O tuia manuia la o tō ngātua. Tātou tūtūlat. Son
Iesu Keriso. Ua matua whātereina le lotu whāwhtai, ono le taulanga ne tāpenaina i lau soifua ma lo wola. O le ua mātou maua ai le manuia i le ola e whaavavau. E le mwhai o na mātou tue whaaruaina. Ai taulawa se meilo ngailo mātou lotu whāwhtai. Mātou tue ofo i nātu nei tupe. Whātasi mo mātou tangata e uiso mātou whātau waa ma le le atotoa. A wāu fe au malau ngā ruenga i le nei lalolanga. Talia mai le mātou foai. Ma e whaapa ia ina le nei foai ma wha manuia i a te mātou. Ma ia maua pē i mātou le loto te tele. E whaatino ina pē lau fe au malau ngā ruenga. I mea ua mātou maua ai meise o mātou tangata. I lou lava suafa Iesu o mātou te talo atua i nei. Amene. La tātou toi pese fitsulua le pese la tātou pese. Amen.
launga i le swafa mamalu o le tūl tama, le alo ma le anganga pa ia. Amene. O maua le matua o le launga le nei tau tusa Feitua'i fai launga lona mta upu mua o te fia whao ngā ina te vaenga o le whai upu sutolu ma le sefuru ma le wha o te Feitua'i. Wa o whaasanga fo i lo Lotu Aso ma sue ma le poto mea o malava wa whaia i lalo le lang. Wa o vava ai ngā ruenga umu wa whaia i lalo le la wha auta fo. O mea whātau waa o malava ia ma le ai i le matanga. I applied my mind to seek and to search out by wisdom all that is done under heaven. I saw all the deeds that are done under the sun and see all is vanity and a chasing after wind. O le manatu o tū o le nei aso e tusai ma le whaasinonga al tusi Feitua'i Aso al tātou e kalesia. Whātau waa mea uma. Vanities of vanities. Whātau waa mea uma. Whai maile mōri mau o le whailaunga. Tusi sa tātou Feitua'i mai le whengaing tuai i le ritao. E matua whātau waa, e matua whātau waa. E whātau waa mea uma lava. Vanity of vanities, vanity of vanities, all is vanity. In the very first chapter of Ecclesiastes, the preacher tells us he has explored the meaning of life and searched for lasting value in this life. He considered wisdom, knowledge, pleasure, work, and time, but came away from his search with a cynical and unsettling view that life is meaningless. As the preacher puts it in his own words, I saw all deeds that are done under the sun, and see all is vanity and a chasing after the wind. Ioe o le unga lea o le suenga a le whailaunga i le soifuanga o lo ola i tangata. Whai mai o ia, ua whaasanga lo Lotu Aso ma sue ma le poto, mea o malava ua whaia i lalo o le langi. Ua ovava ai ngā ruenga umu ua whaia i lalo le la. Wha auta foi, o mea whatau wa o malava ia ma le ai i le matanga. O le upu whaperetania o le vanity. Le ua whaaliuina le tupei sa mo le whatau wa. E le tutusa lona whaawinga ina ma le upu vain. Le ema natu nisi o le au kerisiano. O le winga na o le upu vanity, ai le ai. O le upu vain, spelled V-A-I-N. E ave le tangata e wha maua lunga i lona au le lei. Le tangata fo le e alu le taimi o Featuna'i Liuaana i lumo le wha ata, ma vivi i lona la le lei ma lona au le lei. E le mawhai o nā aluatu i whafo le mea o iei tangata se i longa wa ta atia le lei la uru o le upu. E wha matala ina fo e le upu le nei o le vein. Le tangata e wha maua lunga i le tele lon tamau a inga mana oa. E wha alia lia vale ai i le tele o mea taungata na te umia. O le upu vein fo, e wha matala ina i le tangata e wha maua lunga i lona poto. Wa ia maua ai le fia ma wha maunianga o le o langa nei. Winga nā le upu vein, ai le wha pena la le winga o le upu vanity. O le upu vanity lava ia i le wha ngā ina le whailaunga. E wha matala ina ai le ngāo i le puu o le o langa. Male le ai o se ao ngā o tau ma whainga le tangata. O nei le ai se me whaia le tangata e tu mau. E o lava le tangata. E le tu mau, wai ai le teimi e oti ai. Your vanity as used by the preacher in our reading this morning is not about being vain, having an excessively high opinion of one's appearance, abilities, or worth. Instead, the word vanity is used by the preacher to describe all that we do in life. He said it's empty, futile, and short-lived.
Io o mea uma tātou te whaia e pei o le puao le vave o na mau atu. E pei foi o le tangata o le teimi lava e whanau mai ai. A mata o na tau aso e oti ai. Mai le whailonga ina la. Pe poto, pe valea le tangata. A wā e ui ina o ngā le poto i le upu o le whailaunga. E ui ina o ngā le poto. A wā e manuia i le o langa le tangata. Ai le ise o ngā le poto i talatu o le oti. A wā e le ise ola i talatu o le o langa nei i le vaai a le whailaunga. Ma o le suenga le whailaunga i le winga o le o langa le nei as to the meaning of life. O tonu na maua mai lo na mata wina o le soifua o le tupu o Solomona. I lona sosia ma lona tamau ainga ai mese le poto o le tupu o Solomona. Lea la e tu seilan tu sinei. Ma ia mōli mauina ai, mōli mauina le whailaunga. Whai mai e le ifi soa soani le tamau ainga, le tau o loa ma le poto o Solomona. I le wha mautu ina o le fia. Ai mese le wha fua loa ina o lona soifua. Ina ua whea ngai ma le ato le oti. Whai mai le mau o le whailaunga. Wa o wha sanga fo ilo loto ia i loa le poto. Ia i loa fo i le wha lia vale ma le valea. Wa o loa ai fo i o le ai le matangi lea. A wā o le tele o le poto e tele ai le loto ti ngā. O le na te wha tele ina fo i le i loa mea. Na te wha tele ina ai le wha noa noa. Ai fo i o le mafu anga lea na la ngona ai e le whai salamo lo na wha tau wa ai lumo le tua. Pe o na amata ina ai le tātou tāpua inga le neitao. Le na ia wha pema iai. Le li ie. Ia e wha i loa mai a te au lo ui unga. Pe se a fo i le fua o waso. Ina ia o loa pe fia ni aso ua toe ia te au. Whauta ua e whaia o waso e pei o le lautele o le alo filima. O loo o langfoi ua peise i ua le ai i o luma. E moni o tangata uma a o marolos. E matua whaatau waa lava i la tau. Ioe, e matua whaatau waa mea o malava. Ma le ai i le matangi. E o lava le tangata. I le o langa nei. I le vaai a le whailaunga. Ma ua vea le whaatau waa o mea uma i le vaai a le whailaunga. Ua manatu ai le whailaunga. Peo na ia whaimai. Se ase mea ua uma o na tupu. O le mea lava lea toi tupu. O ani mea ua uma o na whaia e toi whaia fo. Whai mai leo ia. E le ai lava se mea fo i lalo le la. Ioe, when all is vanity, the preacher declares there is nothing new under the sun. And when we read the last chapter of Ecclesiastes, chapter 12, the preacher implies that he has seen all that is wrong in the world and there is nothing to be done about it. The preacher concludes that the wrongs in the world cannot be fixed and what seems to be missing cannot be made to appear. Instead, the preacher encourages his people, his congregation, to enjoy their lives and activities to the fullest and to embrace the unforeseen chances of life. In that case, wisdom, according to the preacher, is all about accepting life as it comes, while continuing to do the work of God that has been entrusted to us and enjoying the fruits of that work within the framework of our families and community. What the preacher is saying is wisdom, or having wisdom, is to enjoy life with your family, your wife, your children, your friends, enjoying the blessings and the rewards of your hard work all the days of your life, which God has given you under the sun. Whaiunga le nā, ale whailaunga, ele soifuanga, o lo tātou wola i nei. Ele aise mea whau i lalo le la, o a mea ua whaale tonu i leo langa nei, e le me whai ona tātou toe whaale leia, e se tātou ngai o inga, se tātou malosi, po se tātou poto. O a mea, o mea umalavu o tātou te whai, whai mai le whailaunga, e whaatau waa mea umalava, ai an matanga. Ai paule mea e whai el tangata,
tu sai male su enga le failau to anga ola fia live life to the fullest I to tonu o le tausinga alofa ale tua ia te oe ma natu le failau ia tatou o pongi avano ume saunia ma tapena ina le tua ma le fa lotolua a wa le fa lotolua e tinei ai le tausinga alofa le tua wa su enga le failau a uma le ola nei ele ai se fa mo ta latu lot we na fa me failau enjoy life because there's nothing beyond this life ai ole la pelea o su enga ma manatu le failau I lo manatu tasi lea o le vai lea o I unga le su enga a le failaunga ona sa fa mo lava ia I lona poto a wa mo lava ia o le fai unga le failaunga fa no ai tanga te fa tua e ai oe ma o le fai mai lea e le ai se ola I talatu le nei ola fia ai le ai se fa mo o le failaunga I talatu le oti mo le tanga te fa tua tu sai ma su enga le failaunga o fa mauni yanga ume te mau le o langa nei e muta lava le o langa nei pio na maria I opu ina ua ave se ina le tua le tamao a inga mai a te fai mai o ia na o sau le lava ma le manava o lo tina la o to e fo iatu iai o le lava fo ina mai e le li ave se ina fo i le li pa o lava le mea le sa fa mo iai tangata o le tua na le teimi o la ai e wha manu iai nei. A I tau te iloa, e ese le pū mo o sa I linga le tangata I le tua. Pū mo o le sa I linga le whailaunga, lana sa wha mo I lona poto, ai le wha mo I le ata mai o le tua na te iloa ai, e le pū mo o le alofu no le tua. E lau tele e o atu I ta latu atu, o le mea o lo iai tangata le lalulangi nei talatu le oti. E uina whatau waa mea uma. Ma le to iai se wha moe tu sai ma le sa ilinga a le whailau. A o le atua lava ia tātou tāpua iai e ala iai e sukerisu. O lo iai tātou wha moe. A whailai whai mai le whailaunga le heise mea fau lalu le la. An mea fau le. Mea fau le lalu le la le sila fia le whailaunga. E le whatau waa I le tua o na tangata whatua tua. E le whatau waa I le tua le muta o whaamanuianga I le lalolangi nei mō na tangata whatua tua tau lavo na iai se isi mea sa ili atu iai ma o iai le whaamoe. A le na manino lava na ua liu tino tangata le tua e ala iai e sukerisu. I le whatau waa na mea, o le mea fauna, lalo la. O le liutino tangata o le tua, e ala iai e sukeriso, me ia le iloa le whailaunga. Aisea, ina ia mauti noa le tangata, e le muta whaamanuianga le tua le ola nei. O lo o iai le ola tali ta latu le ola nei. Sili atu na tele an whaamanuianga. A len whetala Yesu. Whapea lavo na lofa mai le tua le lalulangi. Au mai ailo na atali e to tas. Na ia le whanos tas e whatua tua. Maua I la tau le ola e whaavau. Ina o toi tu manu malo ke riso mai le oti ma le tunga ma. Ta tala I whai to le ola e whaavau. Ma whtanga ma whana ma le tua. Ma o le tangata whatua tua I le tua I le lalulangi nei. E le to e ngā lue lava. Ma tau tua ina ia maua le oa le lalulangi, pe ona manatu iai le whailaunga. Ai ala ana tātou tau tua ma ngā lulue I le lalulangi nei. Ona ua wha manu ia ina oe mau. I le ola e wha vau e ala iai e sukerisu. Tātou te tau tua awa e siri atu le oa. Ma wha manu ianga e maua le langi. I lo mea o lo maua le lalulangi o mea tātou te le o maave. E pala lava I nei. Mea nai len whai mai, e whatau waa mea uma. Whatau mai, le asao ngā mea uma tātou tau sisi tau wivia. Le isi e alu mai e le langi. Ai tātou te o le langi. O lo tele ai le tamau a inga ma le sosio o le atua.
ia i lātou e whaamaonu. Mea nā whai maia le apostolo Ioane le tusia whaalinga wai nau whaalongo i le leo mai le langi ua whapea mai a tia. Amu ia e woti o i le ali a mata i nei ona pō ina ia lātou malo lo ia lātou ngā luenga tinga a wafo i o a lātou ngā luenga e muli ia te i lātou. Io e Sandringham e whātau waa mea umalawa e whaia le tangata. Ai le whātau waa le whaalatanga na whaia le tua i le soifua o lona alo pele o Jesu Keriso. O le whiaua le tala le lei nei tae au e ngao i e puu le ola e le aifo i sa ngao mea umatatou te whaia. Pe a wha moe lo tātou lava poto ma lo tātou malos e au noa ma le saili atu i le poto siri o le tua lava lea ia Jesu Keriso. Le maftanga le au whatua tua le nei tae au e le whatau waa mea ua whaia le tua mo oe maa i o tātou o langa e o mai i le nei tu aso. E ui lava na mo li mau le whaila unga wa o va ai ngā luenga uma ua whaia i lalo le la wha auta foi o mea whatau waa uma lava ia ma le ai on matang. Ma ia whapea mai e le aise mea fau i lalo le la. Ai o te tau tino atu i ate o tau le nei tau e fau pea le alofo le atua i tai a uma. Peon mon maul perfetto i Jeremia o le alofo le alii ua le wha umatia ai i tātou. Ona ua le mawhae lo nā alofa muti vale e fau mai ia i tai a uma. Sandringham o tai a uma e te alai ma ua whafauina lo maros ma tulu i aso i lo olo. A ua ne i whatau waa ia te oe le alofo le tua. Tau tua nā le li ilo whaola te wha maoni ai. Amene. Pese se lau vatu tolu o la tātou pese.
whawhtaitele le tātou tāpua inga le nei tai au, mo le tātou tāpua inga, ia mai se le au whaipese mo a tātou pespesenga, whawhtaitele le tātou au lotu, ia mai se fo inisi o ai o tātou uso malo, ia mai se fo i le tamaa ia tau sili, ma le tua, ma le ainga o lo tātou whaitāpua inga whaatasi, ia la ngona le anganga whawhtai le tua vi ia le tua, e no awa noa o mwhai on tātou tāpua i whaatasi ai i le nei tai au, a ia manuia tele le tātou kāresia le nei vai aso, fuafuanga ma wha moe moenga le nei uma, tātou whai u tāra. A le manuia ma le wha moe moe, i le atua i la awafio le nei vai aso, o le mātou e kāresia, mātou te talo ia whapenao na e tū mau mai pēr ia te mātou, ma wha manuia mai mea uma mātou te whaia. O le māwhtanga fo i malawa fio e ala i lo wanganga pa ia iai pēle i lunga ia te mātou ia so umalava, nei māso uma, se io i le wha vau lava.